Tá seanachal an, is ma an tanlan an h-ocras. Agus siad is bríle sin ná, buinn tú annach anavas de chud bia má bhín ocras ort. Is ma an tanlan an h-ocras. Tá ceanna le tá sorcasú leis. Bíon blas an mbeagán. Bíon blas an mbeagán. Agus siad is bríle sin, munúil mór an bia agat buinn tú tanavas gach graim. Bíon blas an mbeagán. Sa cheach seo tá muid chun féchant bhealaí éagsúla chun ocras a léirú. Bálín beag, ba muid féchant na bhealaí difriúla táing in Ghaeilge chun ocras a léirú, ach a dús bara tá somid le teangacha difriúla. Agus don cheach seo tá méid gur go méid si bhgéisteach go hán cuaramach agus go leanaí sibh méid, go nina sibh ahar searm, buinnig í tríalas na bhealaí difriúla chun ocras a léirús na teangacha difriúla. Agus ba muid féchant roinnt na picturí seo freisin chun taispáin túin cén sais ocras atá an agus céhéad ocras atá ort. Tá somid le Ghaeilge. Tá ocras orm. Agus an struchtúr atá ar sin ná animachal ar dús, ocras, agus réamhachal orm. Tá ocras orm. Éibhreán cís dearn siad fam. Fam. Nis, céad is bíad sin? Tá agam, tá agam, fam, ocras. Tá agam ocras, fam. Sin an réamhachal, tá agam, agus fam, an animachal in ia, an tanamachal in ia, fam. Nis, is Spanish, tengo hambre. Tengo hambre. Sin, tá agam, ocras. Tengo, tá agam, agus hambre, ocras. Tengo hambre. Sin réamhachal agus animachal. Cosú le Francais. Nis, ceanna le. Gaeilge na Halban. Cosú le Ghaeilge mar is teanga cheilteach é freisin. Siad a dhearad siad san ná, ha an t-ocras orm. Ha an t-ocras orm. Agus siad atá gceist an sin ná, chuann siad an tanamachal, ocras nó acras, orm, agus an réamhachal go deireadh. Ha an t-ocras orm. Agus an cúisciúil siad an chosúla na chéile ná, gur teangacha ceilteacha iad Ghaeilge agus Gaeilge na Halban. Agus sa Bhéal tá sé difriúil, dermid I am hungry. Sin, bríthar I am, tá mé, agus hungry is adiachta sin. I am hungry. Nis, tá muid chun féchant bhealaí difriúla chun ocras a léirú in Ghaeilge. Tá stad mis is a muachal an seo. Féachar tá hanga amó. Is féad le rá, tá má hanga amó. Tá mé gira bíanis, tá má hanga amó. Tá ocras an downar. Tá má hanga amó. Bailach eile deas an érá ná, tá má bholag hir am rím le h-ocras. Tá má bholag hir am rím le h-ocras. Tá sé nós nach bhfuil tada I do ghuile. Tá má bholag hir am rím le h-ocras. Do rím, tá sa do rím. Tá má bholag hir am rím le h-ocras. Má tá an-ocras agus díosach tú rud a be, dé tá rá, díos sin Róm agus taobh hiargam. Díos sin Róm agus taobh hiardím. Rud a be tá as mo chóir, agus rud a be tá taobh hiardím. Díos sin Róm agus taobh hiardím. Ceann deas eile ná, tá mé stiúci. Tá mé stiúci leis an ocras. Céad is bíad tá mé stiúci? Well, círíonn sé sin go bhfuil tú, go sé nós go tú marmh le h-ocras. Tá mé stiúci leis an ocras. Nís beidir gur cheartún cinál bheith cuairmach is geáil sin, mar tá daoine an agus ní mór an bí ach am néchar. So be cheart fes mína bhar céirtá rágat nuair tá tú a léirú ocras. Bhuiine muid cúpa ceann deas sin sa Ghaeilge, tá má bholag hir am rím le h-ocras, tá má hanga amó, díos sin Róm agus taobh hiardím, agus tá mé stiúci leis an ocras. Tá súban go smíois na bhealaí difriúla chun ar an Ghaeilge, agus náidir ag dermid ar na teangacha eile chomá. Bín go leor daoine sa rank an bródúil as a teanga, agus má úsáideann tú é, be siad an chárdú leat dar nui. But I get tan of us each in